ninna nanna il cielo è blu ninna nanna il cielo è blu dormono gli angeli lassù l'uccellino più non canta dorme lieto sulla pianta anche il cane fa nannuccia nella tiepida sua cuccia e il gattino dormiglion sul cuscino fa ron ron nel pollaio la gallina dorme fino a domattina dormono pure alle vicini gli anatroccoli e i pulcini nella stalla al bel calduccio dorme il bue col cavalluccio l'asinello il maialino con la mucca e il vitellino ninna nanna dorme il mondo il suo sonno più giocondo ninna nanna il cielo è blu dormi piccolo anche tu